Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 13 kaw na 23. Bai Yesu gaw, "Nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga ai, nga nga myit ta?" ngu wu ai. Simun Petru gaw htan nna, "Nang gaw Meshia ngu ai, ap hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte gaw Madu Yesu hpe gara hku hkap la nga ga ai kun? Petru gaw Madu Yesu hpe Meshia, ap hkrung nga ai Karai Kasang re ai hpe asan sha chye na hkap la wu ai. Masha ni ra sharawng ai Karai Kasang ngu ai gaw, shanhte hta ra ai lam mahkra hpe galaw ya nna, tut e makawp maga up hkang na hpe myit mada ra nga ma ai. Madu Yesu gaw shanhte myit mada ai hku n rai, nni nkri jam jau hkam la nna, shinggyim masha ni hpe hkye la ai rai nga ai. Anhte ni mung tinang a atsam marai dat aten jaw, jam jau ai lam hkam sharang hkap la let, hkye hkrang la ai magam hta shang lawm nga ga law.